Karai Kasang a myit ra maga, Hkristu a maga tsap nna sa mat wa ai lam, myit dik nga ai lam gaw, hkye hkrang la hkrum sai ni anhte yawng, tengman lam a chye chyang ai lam hta matut nna kunghpan galu kaba wa ai lam re. Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai law, ngwipyaw ai manap hta Karai Kasang a mungga hte n-gun atsam jawm la na aten ahkying lu la ai shaloi, anhte n-gun atsam la na chyum ga hpe hti na re. Mahte daw kaba 11, kaji 6, ngai hta myit kataw ai lam n mu ai wa, kadai mung a lu nga ai, ngu wu ai. Ndai gaw, Yesu Hkristu shi hpe hkap la kamsham nna shi a hpang hkan ai sape ni hpe tsun ai ga re. Shaloi ndai ga gaw dai ni an nau ni hpe ma tsun nga ai, ngu nna hkam la na lam rai nga ai. Yesu tsun ai, Yesu Hkristu a lam hta myit kataw ai lam n mu ai wa, lachyum gaw Yesu Hkristu a hpang hkan nang hkan sa ai lam hta e shut sai, hkan shut sai ngu ai myit numshe ai lam, myit malai ai lam, myit htingnut ai lam n nga ai ni kadai rai timung, a lu ai, ngu na tsun ai. Hpa majaw ta ngu shaloi, Yesu Hkristu gaw Karai Kasang majing re ngu ai hpe, hkalup sara Yawhan a sape ni, hkalup sara Yawhan a masha ni Yesu hpe sa san ai shaloi, shi tsun ai, nang gaw kadai re ta? Anhte Madu hpe tsun dan lu na matu, anhte hpe na a lam tsun dat rit, ngu shaloi, nanhte mu ai yawng gaw wa tsun dan u. Myi n mu ai ni hpe myi mu shangun ai, manggang kap ai ni hpe shamai ai, na lahpang ai ni hpe na na shangun ai, si ai ni hpe asak bai jahkrung ai, dai wa re, ngu na wa tsun su. Lachyum gaw dai zawn re magam amu hpe galaw ai gaw, Karai Kasang sha n rai yang, kadai n galaw lu ai. Karai Kasang, shi nan Karai Kasang re lam hpe Yesu Hkristu gaw tsun ai. Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham sai ni mahkra gaw, Hkristu a marang e lai di ra ai jahpu manu, nni nkri, myit ru lam, ning re hkrum hkra lai di chye ai. Shing re ai ten hta, myit malai n lu ai, i matut nna myit n kataw ai, ndai zawn re ni yawng a lu ai. Dai majaw ndai chyum mungga hpe npawt la na, anhte jawm myit yu na ga baw gaw, Hkristu Yesu a lam hta myit dik nga ga, i Yesu Hkristu a lam hta myit dik nga ga. Hkristu a hpang hkan ai shaloi, pyaw ai lam ni nga ai zawn, anhte mayak ni hpe mung anhte lai di ra ai re. Ndai mayak hpe lai di ra ai aten ahkying hta, Hkristu a hpang hkan ai, Hkristu hpe kamsham ai, shut sam sai, ngu nna, myit htingnut ai lam n nga ai ni yawng a lu ai. Ya ndai gaw e, Yesu Hkristu gaw sape ni hpe tsun ai. Ndai mabyin hpe anhte kasa Pawlu a sak hkrung lam hku na anhte bai yu shaloi, anhte n-gun la shara law law anhte mu lu ai. Hpilipi ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 1, kaji 29 hta kasa Pawlu tsun ai. Hkristu hta e kamsham lu na chyeju hte nni nkri hpe chyeju hku hkam sha na ahkang lu ai, ndai hku chye na. Dai ni anhte Karai Kasang a chyeju hpe anhte hkam la shaloi, kasa Pawlu a tsun ai, i, Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham na chyeju hpe sha anhte lu ai n re. Yesu Hkristu hkrum ai baw nni nkri hpe ma hkam la lu ai gaw chyeju re, ngu na tsun ai. Dai ni, Hkristu Yesu a lam hta myit dik nga ai masha sha n rai yang, nni nkri hkrum jang, myit htingnut wa na ra ai. Myit htingnut ai lam anhte hta nga jang gaw, dai gaw myit kataw ai rai nga. Hkristu a lam hta myit n htingnut ai, mayak ni hkrum ra ai aten hta rai timung, dai hpe e chyeju langai zawn, myit hkawn hkam la chye ai sak hkrung lam gaw kasa Pawlu hta mu lu ai. Ndai gaw dai ni anhte sharin la hpa re. Shing re ai shaloi, dai ni gaw a lu ai, ngu ai wunli nga nga. Matut nna, Kolose daw kaba 1 kaji 24 hta, Hkristu a matu mara, Yesu Hkristu a naw ngam da ai nni nkri hpe nye a hkum hta jahkum tsup la na nngai. Dai ni, Hkristu hkam sha mat wa ai, hkam la mat wa ai, hkam gun mat wa ai nni nkri, anhte dang tsun n rai nga ai. Ning re hta na, shi naw ngam da ai nni nkri hpe e, shi a hkumhkrang hta jahkum tsup na ahkaw ahkang lu ai majaw, chyeju dum ai lam, shi hkumhkrang hta matut nna ndai nni nkri hte nawku hpung hpe jahkum tsup na, makam masham hpe shangang shagrin na, jahkum tsup na, kasa Pawlu ndai ga tsun ai. Hpa majaw, Hkristu a marang e hkrum wa ai mayak mahkak kaning re hpe rai timung, kabu gara lai di ai lam, hkam la ai lam, kasa Pawlu gaw Hkristu Yesu hte seng ai lam hta myit dik ai, myit kataw ai lam tsep kawp n nga ai, ning re ai ni a lu ai, ngu nna tsun ai. Dai ni an nau ni a sak hkrung lam hpe anhte bai nhtang myit yu ga. Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai a marang e, anhte hta e lama ma yak hkak ai lam hpe jahpu manu jaw lai di ra wa ai aten ahkying hta rai timung, myit daw hten ai lam n nga ai, myit kataw ai lam n nga ai sha matut nna, Karai Kasang a myit ra maga, Hkristu a maga tsap nna sa mat wa ai lam, myit dik nga ai lam gaw, hkye hkrang la hkrum sai ni anhte yawng, tengman lam a chye chyang ai lam hta matut nna kunghpan galu kaba wa ai lam re. Dai majaw, an nau ni yawng a sak hkrung lam hta, Hkristu Yesu hpe hkap la kamsham ai makam masham lam hta myit dik myit pyaw rai nna, anhte a makam masham, anhte a hkye hkrang la hkrum sai makam masham lam hta matut nna, tengman ai lam a chye chyang ai lam hta kunghpan galu kaba mat wa ai hku nna, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan jahkung ai ni tai nga ga law, ngu Karai Kasang a mungga hte n-gun atsam woi la ai re, yawng hpe Karai Kasang chyeju jaw ya u ga.